Guys, kali ini kita akan bermain jelangkung. Jelangkung ini kak, ini Ana yang buat ya guys. Aku tidak bisa buat karena aku lagi makan. Ini aja. Kamu mau? Kamu mau? Nyam. Aku beli balik. Jelangkung. Jatuh. Perlu ambil. Aku makan. Terbang. Guys, Itu kotor bah. nanti kita main guys. Oke. KWM. Oke. Kamu mau? Kamu mau? Minta. Ambilin dah. Duh, nggak tahan nih. Kamu tahan untuk suara ini. Aku bilang Langsung main jelangkung yuk. Pegang. enggak. Pegang. Dan sampai rusak. Tunggu. Bisa. Guys. Ya. Tuh guys. Tunggu ya guys. Sabar. Pengen. Nggak bisa guys. Maaf ya. Iya aja loh. Iya. Ini aja ya guys. Kalian belum tahu. Ya. Kelihatan Pak? Nih guys, pegangan hantu guys. Yuk. Jelangkung. Ya. Itu mama itu. Ayo guys, jelangkungnya mau Ayo. kayak orang itu. Ayo. Ini kan udah jatuh. Tidak. Udah ayo. Di. Ayolah, cepet ya. Jelangkung dulu. Wah. Tiba-tiba. Loh, lonceng itu. Santai, pegang. Jelangkung. Guys, tadi kalian ada yang denger nggak? Lonceng guys, suara lonceng. Sorry guys. Aduh, merinding aku rasanya. Belum, pantas. Dia marah. Dia kepalanya lepas. Makanya ada suara, dia marah. Kepalanya lepas. Ambil kepalanya Nat, pasangin. Kita takut gila. Pantas kalau lepas kepalanya. Tadi ada suara lonceng. Kelincingnya Akbar tuh sepeda warna merah itu. Itu loh. Ada suara loh. Maaf ya. Aduh. Kepala jelangkungnya lepas lagi. Marahkan angin tuh jelangkung, marahkan angin. Kata jelangkungnya, awas kamu ya, aku datangi, mati kau nanti. Yuk, main jelangkung yuk. Ya udah, nggak usah main takutan guys. Yuk. Aduh, jelangkungnya ini tangannya nggak bisa diem lah. Yuk. Guys, jelangkung yuk. Jelangkung. Pegang. Hampir bang. Yuk. Jelangkung. Di sini ada suara seperti hantu. Sepertinya ada hantu. Lihat nggak guys, sampai kayak gitu guys. Nggak tendang jelangkung, berbahaya nih. Nih guys, jelangkungnya lepas bajunya. Jadi botak.
kubur aja mendingan. Kau beneran apa bohongan? Iya, Bang. Aduh. Guys, berbahaya guys main jelangkung ini. Ini ada tengah. Mana tadi kepalanya? Sakit gila. Ini. Oh ya, Sakit. woi habis main jelangkung. Ya aku ditendang jelangkung. Sakit. Jelangkung. Tapi nggak ada. Wah ngeri nih. Nggak ada lagi. Dibakar aja. Gua aja kubur. Kubur. Dikubur. Kubur di mana nih? Dibakar aja. Kalau ada sendok sih nggak apa-apa. Yuk gali yuk gali cepet gali. Kayak kucing. Oke ini galinya. Oh, jangan dia marah. Enggak lah, aku tuh suka di sini. Yang tuh gila. Ada sendok nggak? Enggak. Kayu aja. Hayam Rayan. Ngeri guys, tadi ada suara ding ding. Suara sepeda yang ini ya. Nih, ku buktiin. Suara sepeda yang ini. Nih. Enggak, beda beda. Kocak. Kan aku kan ini. Ah, lihat kan ada kubur tuh. Dia mau dikubur. Tiba-tiba bunyi. Astaga. Dia marah pasti. Iya. Marah. Kubur yang agak lebar lah. Dia marah, ngerikan kali ya guys. Nanti kalau udah lama, nanti kalau malam-malam kita main ya guys. Kalau malam-malam aku nggak boleh keluar. Kenapa? Nggak tahu. Ya besok minggu Selasa, hari ini aja, nanti hari Selasa kita kubur ya guys. Nggak pas. Enggak, belum. Ininya yang pas. Kita itu. Ngeri guys. Kamu dikubur dulu. Besok kami ambil nanti malam. Aku udah bangun. Kau kan masih tidur. Udah kita keren. Itu. Apa? Tadi Pak ada yang tong itu ternyata not. Wah! Tadi apa itu? Apa lo? Tadi kan, wah pasti ini gara-gara anginnya tadi. Ya kan? Wah, anginnya ngeri. Berarti anginnya kuat banget tuh gara-gara jelangkung. Jelangkungnya marah. Ngeri kali. Dah, kubur. Jelangkungnya marah, guys. Anginnya kencang. Kubur. Oke guys, Akbar ini belum tahu soalnya dia itu